J'aimerais vous parler. Presque à voix basse. Non. Vous parlez trop mal. Allez-vous-en. De grâce, Vous ne m'aimez plus. m'accusez juste Dieu de n'aimer plus quand j'aime plus. Tiens, bah, c'est mieux. L'amour grandit, bercé dans mon âme inquiète, que ce cruel marmot prit pour Barcelonnette. C'est mieux. Mais... puisqu'il est cruel, vous fûtes sot de ne pas, cet amour, l'étouffer au berceau. Aussi l'ai-je tenté. Aussi l'ai-je tenté, mes tentatives nulles. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule, C'est mieux. de sorte qu'il strangula comme rien les deux serpents, orgueil et doute. Oh, c'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive? Auriez-vous donc la goutte à l'imaginative? Chut, cela devient trop difficile. Aujourd'hui, vos mots sont hésitants. Pourquoi? C'est... qu'il fait nuit. Dans cette ombre à tâtons, il cherche votre oreille. Les miens n'éprouvent pas de difficulté pareille. Il trouve tout de suite. Oh, cela va de soi, puisque c'est dans mon cœur, eux, que je les reçois. Or, moi j'ai le cœur grand, vous l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent. Ils vont vite. Les miens montent, madame, il leur faut plus de temps. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. Cette gymnastique, ils ont pris l'habitude. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Certes, vous me tueriez si de cette hauteur vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Oh, je descends. Non, Bah, grimpez jusqu'ici alors vite. non, Comment? Non. laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre de se parler sans se voir. Sans se voir. Vous ignorez pour moi ce que sont ces minutes. Si quelquefois je fus éloquent, Vous le fûtes. ce soir, il me semble, c'est la première fois. C'est vrai que vous avez une toute autre voix. Oui, tout autre. Car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même et j'ose... Où en étais-je? Je ne sais... Tout ceci, pardonnez mon émoi, c'est si délicieux. C'est si nouveau pour moi. Si nouveau. Si nouveau. Mais oui, d'être sincère. La peur d'être raillé toujours au cœur me serre. Raillé de quoi? Mais d'un élan. Mon cœur, toujours de mon esprit, s'habille par pudeur. Ah, l'esprit, je le hais dans l'amour. C'est un crime, lorsqu'on aime, de trop prolonger cet escrime. Le moment vient d'ailleurs inévitablement, et je plains ceux pour qui ne vient pas ce moment, où nous sentons qu'en nous, une amour noble existe, que chaque joli mot que nous disons rend triste. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, quel mot me direz-vous? Tous ceux qui me viendront. Je vais vous les jeter en touffe, sans les mettre en bouquet. Je vous aime, j'étouffe, je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop. Ton nom est dans mon cœur, comme dans un grelot. Et comme tout le temps, Roxane, je frissonne, tout le temps, le grelot s'agite et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout, j'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de coiffure. J'ai tellement pris pour clarter ta chevelure que, comme lorsqu'on a trop fixé le soleil, on voit sur toute chose ensuite un rond vermeil. Surtout, quand j'ai quitté les feux dont tu m'inondes, mon regard ébloui pose des taches blondes. Que pour ton bonheur, je donnerai le mien.
Quand même, tu devrais n'en savoir jamais rien. Chaque regard de toi suscite une vertu nouvelle, une vaillance en moi. Commences-tu à comprendre, à présent? Te rends-tu compte? Sens-tu mon âme un peu dans cette ombre qui monte? Ce soir, vraiment, c'est trop beau, c'est trop doux. Je vous dis tout cela, vous m'écoutez, moi, vous. C'est trop. Dans mon espoir, même le moins modeste, je n'ai jamais espéré tant. Il ne me reste qu'à mourir maintenant. C'est à cause des mots que je dis que le tremble entre les bleus rameaux. Oui. Je tremble et je pleure et je t'aime et suis tienne et tu m'as enivré. C'est vrai, c'est moi. Moi qui l'ai su causer. Je ne demande plus qu'une chose. Un baiser. Vous demandez... Oui, Tu vas trop vite. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Vous n'insistez pas plus que cela? Si, j'insiste. Sans insister. Oui, votre pudeur s'attriste. Eh bien, mais... ce baiser, ne me l'accordez pas. Pourquoi? Tais-toi, Christian. Que dites-vous tout bas? D'être allé trop loin, moi-même je me gronde, je me disais, tais-toi, Christian. Obtiens-moi ce baiser. Non. Tôt ou tard. C'est vrai. Il viendra, ce moment de vertige enivré. Vos bouches iront l'une vers l'autre à cause de ta moustache brune et de sa lèvre rose. Oh, j'aime mieux que ce soit. Youhou! Nous parlions d'un... Baiser. Le mot est doux. Je ne vois pas pourquoi votre lèvre ne l'ose. S'il la brûle déjà, que sera-ce la chose? Taisez-vous. Un baiser. Mais à tout prendre, qu'est-ce? Un serment fait d'un peu plus près? Une promesse plus précise? Un aveu qui veut se confirmer? Un point rose qu'on met sur l'i du verbe aimer? C'est un secret qui prend la bouche pour oreille. Un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille. Une communion ayant un goût de fleurs. C'est une manière d'un peu se respirer le cœur et d'un peu se goûter au bord des lèvres l'âme. Taisez-vous. Un baiser, c'est si noble, madame. Eh bien, montez. Cueillir cette fleur sans pareille. Monte. Ce goût de cœur. Monte. Ce bruit d'abeille. Il me semble à présent que c'est mal. Cet instant d'infini. Monte donc, animal!